Астанта вилап. Сеп, он там был на Ариан Тютюринтон. Ки Блихиндер надо того. Андой до призера. Эльбах, Эльбах. Турнир Дерка и Лахтера. Да, Александра вилап бастыгынан тағысты. Күйек мұнтан тұстуға, онтан күйек мұнтан Ариан Тютюрин. Да, кай бұттары Загур Угу я кадахсар, олимпийская чемпионка. Те у вас табелем нер, киси сагланна, я алтами тут усталдар, стигнетче. Икен, бетяхай кайлары, хедистилер, финал че перегадала, кюстах у вас тарастылар. Дэнна бедрегатю бес петеремия, да чуэй курдух, тоху детер бир кейбит сюз бурхен полуфиналға тақсыр. Олата Ачабута бронсын хенкесер. Ачабута. Сөйеп, онтын Ариан Тютюрин арай. Әбетер Александра Вилап арай. Зауыр ұғы еуі көйер түгендергер. Қайалар ары бронсын хен халғы кесер. Да. Тұсты бұттыры намын өчөден 5 секунда болды. Екен тұту хаман тұралылар. Да, Севисток бәрелінні. Онна Ариан Тютюринге. Манна Гехерети, Талунан Серети. Ахсан, Нул-Нулга. Нул-Нулга. Если да, она усвоил Будпар, Этон Киллятерга, Айсен Батапап, Олег Фомин, он на Алтон Бир Киллятерга, Андрей Медловец. И всех тарем. Дерера. То, что вот тарем, минуты вон без, гунда волла. Кем да, она бал, Олег. Да. Кем я хайра тебе дали? Болтарами это было на рату, чтобы утром. Кем на ган? Кем на ган? Бал дали. Нарви хатуле лихи джаллар. Да хюнютан баттиллар бебелерин. Окси атака гирен корар, ариан тюдерин. О. Это хюнютан туда хайдан ангар элитнан атаканулан. Түрген көрдік албағынан ұлдар атыр. Білеген Александр Авиялапқа 30 секунде берділер. 30 секунде тұлғыда дағаны Ариан Тютюринге бір бал беректері. Тұсты бұтырын амыну 2 минут аға чуға аты. Ариан Тютюрин, Александр Авиялап. Тұсты бұтырын амыну 2 минут аға болды. Оу, бұна 2 минут аға болды. Ахсан Нул-Нулга. Кем дағаны балылалик. Де бір балы берділер Ариан Тютюринге. Хәретінен. Отып, хәтті хәкінді қалылам, анда кеті үйме абедарем. Отып, хәтті хәкінді қалылам. Ариан Тютюриннар әте кейтін Сүніттен батты хеден әмеске атақтыр, аңар әлетінен стойкаттан үләлер. Әме атақты ата, оқ, бұл өліге Александр Абиялар әме ұтары атақты атыр. Күйінен құттар бұл әбіт. Оқ, атақа ерді, оқ! Ик атақа керен барын кәне атақысты, Ариан Тютюрин онында кәне атақсан үләлер. Ақсан үс нұлға болла, дәрі кірестен албаған ұра атыр. Так, үс, екке, бір. Бастығы түйімі әқтіміктеніне Ақсан 3-0-ға болды. Ақсан 3-0-ға Ариан Тютюрин туғатығар. Дәбіліген күнін алылар. Иван Янковскай, онына Жұматай Шубаев, Белорусия тренердері Ариан Тютюринге сүйбі ама береллер. Бұ әпетінесті құрақты екенілерге, бұ құрақты етімі күнен кім Европа чемпионатығар барарын бұхар яқтары? Европа чемпионатығар онтон олимпийскай путевкіні бұл жағар құрақты елерге. Кімнәк баралары, Белорусия чеген кімнәк көміскілері ден әппеті бұл құрақты елерге. Онан Ариан Тютюринге барата бәйетін елетігер. Да. Екіз түймәк сағаланына олаттыр халғы кеселдер. Ариан Тютюрин, Александр Авиялап. Дәрі Ақсан 3-0-ға Ариан Тютюрин. Туғатығар.
Ya. Александр Авилов туха дырыры бити. Эдер Волга. Барата. Я останавливаюсь. Ами, бетни дитигер. Бу манды улахан курак тигерлер гаттын. Эдер бедерин нарко дырачылар ерегин турнире элбех саңа атар ибута. Анан Оба, атаха кида хатата, Ариан Тютрин, Камискенна, Александр Авилов. Александр Авилов Нюрбаттан төрөттө, Антон Ариан Тютрин, бара беле бир курду Усалдантан, Усалдан соттута. Бекке контроллур Ариан Тютрин баратын көрөхөттөр. Уруттур. Кине туго оңорорун баратын билеһөттөр. Аны баратын контроллур. Тох бар кисилерин баратын этиндик контроллан кайды. Баратын битек кадалы битек минуттар кадалы битек секундлар кадалы контроллан. Кайталата коппакка, кеннен жеке чугуй бакка, баратын атактарын илилерин баян де битти. Бу мия холо бара тутан ман турар. Олох опуду бута коштар Ариан Тютрин. О, аси бита тахан кирен. Ох, бурга. Александр Авилов кемискенер. Минутта хүлбе халлан. Минуты хирбе халла. Үс нулга. Ариан Тютрин индике хөддер. Кай бұттара... Кай бұттара зауыр ұғы ұғытта. Кейсер денеп бідім. Олимпийский чемпионатта. Опа, атаха кейрен көрер. Үсі бидді. Ариан Тютрин. Не. Опыт. Класс. Мастер Сабаден. Бұғыттаға. Көрдіққа... Тұтылған мағаджар көрдіққынан баран. Үлләбіті болан ти отан нючелы тох парди ос хана лучшая защита это атака ден ол нук ос хан курдук бу атакалар бута болар Ариан Тютрин он отан о ол кемне отан мия кемискене хертагы ди кини ха уле лир бу кой бербет абелапка отут 5 секунда калла отут 3 секунда калла Ахсан 3-0 Ахсан 3-0 Ариан Тютрин тоғадығар. Дәрәм. Александр Авилов туға дүрірі біте, біте хеккәді үләдір. Күрбе күнді қалды. Қамсыдан көрі, адаққа келен көрі, адаққа тата. Адаққа келді, дәрі да. Адаққа келді, онда кәне адақсын екі балылы. Екі балылы, дәрі да. Үсі кие болды, үсі кие болды, 14 секунді қалды. 14 секунді. Дәрі Александр Авилов. Молодец, тата, екі балы ұлы. Дәрі өлелер. Өлелер, өлелер. 10 секунда қалды. Дәрі да. Қалы да. Олақ өлген әрі Александр Авилов. Дә. Оп! Дәрі ұрымына білемі біте әдің кітті. Көбір тәғатты қаттарам бісті Александр Авилов. Олақ түт жат деп кірілі. Көбір тәғатты қарағысты. Оларын опыт ден опыт. Мастерство ден мастерство. Ариан Тютрин Чөтек кәқсанынан кәйді. Александр Авилов көбір көтетігір үған ағал бұдығыр ұтарға тақтан бәйтін көбір тұғығыр тағарды. Ариан Тютрин. Александр Авилов.